dŏ lĕ, yŭt mơ̆ hlâo yŏng tơ ƀing anai, ñu rui rai pơ čar anai. Ñu dŏ kơ niam bĕ, čang bĕ niam bĕ, ñu či dih. Đúng ya? Kơ thup lĕ kơ huĭ kơ đôč wa, pi kơ huai. Ak lĕ, kiăng kơ hor čoh ñu dŏ weh ñu. Mơ̆ kiăng hor kơ anai, dŏ mơ̆ tañ kơ anai. Čăk anai. Mơ̆, anŭn anai kơ ƀuh anai đaih dong. Mơ̆ kơ lĕ tơ̆ng, kơ lĕ tơ̆ng kơ. Đi sini nih. Kâo kah laĭ čô kơ anai gih vlog anai. Mơ̆ kâo kah laĭ vlog anai yơh kơ. Phong tục anai pha phong tục ti vlog. Bơh pih 1 phút được không? Quán này, trời, cũng nhiều nữa. Djơ̆ đúng bài. Rit, đi tuệ, ya, krepok ni, đi leng ngan, ba. Koi, bener loi. Yo, ba, ya mi. Ya mi, đây, ba, ba. Ya mi, đây, ba, ba, đây. Buh, đây, buh, buh. Mă, brơi, brơi, brơi. Dih, ya kơ ƀuh anŭn dih, anai ƀuh mih. Nao, nao mơlĕ nao lăm. Yăm hiam anai. Preo kơ ih dŏ prê tơ. Biă ngiao anai mơi. Mơi, biă pơ anŭn.